sy'n digwydd? Flying. Arwel! Arwel! O, Arwel ateb fi man! Mae fi'n rhi gallu Anturiaeth, ond dwi ddim yn gallu ateb nes i ti gweud over. Sorry, Flying Arwel! Na, flying tiger yma, gyda flying tiger, flying tiger. You didn't say over! Y ti yn mynd over chwaith, over. Dyna ni Cadi, over! Na, negyddol, over. Oh, Wel, fi yn! oh, mae penluniau fi'n brifo. Oeddi penluniau ti'n brifo? O, sorry. Wedi dy penluniau di yn brifo, over! Ydyn, tyllu Anturiaeth, mae'n lladd fi, over. Mae dyn y man Arwel, ti'n ni gael hoi fach. Over! Pwy yw'r Arwel ma chi'n sôn amdano? Mae'n swnio fel cool dude, over. Wel, mae fe'n meddwl bod e'n cool dude beth bynnag, over and out! Na, Cads, na. Os ti'n gweud Over and out. hwnna'n mynd o bod rhaid i ni stopo ein trafodiaeth cyfrinachol ni ar y Sorry, talking walkies Arwel. a chan, ac yw ie. A hefyd, wedys ti yn un iawn ni dros y tonfeddau, ie, so ti fod ni hwnna, di ti security risk. Sorry, 003 a hanner. Ei, shush. So ti fod gweud yn enw cyfrinachol ni mas yn uchel chwaith o ti. Dim ond sy'n gael neud hwnna, chan? Wel, fi yw, ydw fe? Na, ti ddim ond yn pan ti'n gwisgo'r wig. Amser ti di gwisgo fyla, ti yw tyllu andywyll, cofio? Na, dim rili. Na, dim rili, oi. Fi wedi mwynhau y sbio hyn, ond fi wedi cael brec, so ni wedi gweld unrhyw adar, beth bynnag. Brec, a? Brec. Ti'n gweld, dyw gwylio adar ddim i bawb, yn enwedig i bobl ddi asgwrn gefn. O, ie. Ti'n credu bod e'n rwydd i gweld cnocell y coed werdd i ti? Na. Ie. Ond, fel un ti'n goffa neud e. Dyna na fi. Coni off den. A wedyn mynd fyna. Ho! Be ni'n gweld? Robin Goch. A wedyn dod i fel lawr. Yn y llyfr. Fel un. A sgrifennu fel lawr. Robin y Goch. A wedyn mynd eto. Wsh! Be fi'n gweld gofyn na? Pioden. O ie, P-I-O-D-E-N. Pioden. Tic un o'n nhw. A wedyn ni'n mynd fan hyn. Fi'n gael y clip mas. Fi'n mynd siw, boom! Wedi bod hwn y goeden. A wedyn fi'n neidio reit yn gros yr afon. O yes. A wedyn fi'n mynd hyn. Pterodactyl. Ie. A fi'n credu mas P ond fe. Pterodactyl. Right. Pterodactyl. Fi'n mynd am brec, over! O na, Cad. Be sy'n digwydd, right? Os i ni'n mynd am brec, a wedyn ni mae socs a gath yn dod mewn i'r ardd. Be sy'n digwydd wedyn ni, ha? Wel, os mae socs yn cipio nhw mewn i'r ardd a ti ar ben dy hun, I'm sure lle ti'n delio gyda fe. Hei, allai di wneud yr alwad arbennig na nes i dangos i. O, ti'n meddwl yr un hyn? O, cacao! O, ie, mae fe'n rili dda. O, cacao! O, ie. O, mae fe'n mor dda. Ei, be sy'n digwydd, right? Os fi'n neud yr alwad na, mor dda, bod fi yn denu Spics Macaw mewn i'r ardd. O, mae hwnna yn aderyn prin iawn. O, just meddyliam gwynebau pawb yn y clwb gwylio adar, right? Os i fi yn gallu gael Spics Macaw yn fy logbook adar i. O, sgrifennu fe nawr. Ti yn cymryd hyn o ddifri, Wel, gwrs bod fi yn. Fi wedi bod yn aelod o clwb gwylio adar ieuenctid yr RSPB am flynydde. Ie. Fi hyd yn oed yn Facebook friends gyda Iolo Williams. Na, get it. No, fi yn. Ond nhw arfer galw fi yn The Twitcher. Ie. A right, mae cadw socs y gath na, right? Bant o'r bwrdd adar, yn i'r tasgu pwysica wi eriod wedi gael. Ie. O, a fi'n gweud i beth co. Fi wedi paratoi amdano fe co. Fi wedi prynu hwn. O ie, mae hwn yn special iawn. Ie. Beiro arbennig i fe, right? A mae ti'n gwasgu y bwtwn hyn fan hyn. Paid yn twtio fe!
amser di'n gwasgu a bwtwn hyn, fan hyn, right? Mae saith yn dymas o fe fel la. Ie, sy'n llynyddu pobl, ie. A tranquilize a dart pen, ie. So os fi'n gwasgu hwnna, fe ddim dymas o fe la. A wedyn fi'n socks yno, fi'n mynd fel la. Dish, a fi'n socks yn fel la. A wedyn wedi just yn mynd i gael little sleep fach. Mae ddim yn mynd i gael cat nap. Na, maen nhw'n gweud, na fydd yn digwydd, so dyn ni'n mynd a socks. Dyn ni'n mynd unna, ie. Ti yn aelod o clwb gwylio adar. Ydw, wedi bod ers blynydde, ers cyn i fi hyd yn oed dechrau gweithio dy ti ychan. Pam na wedys di unrhyw o'r blaen? Wel, ti'n meddwl Cad, reol cynta clwb gwylio adar yw, does neb yn siarad am clwb gwylio adar. Wel, okay. So, ffordd mae pobl newydd yn ymuno te? Wel, fel nes i wedi gweud ys nawr, y reol cynta o clwb Nefyd gwylio... dyna ffordd o ti wedi achub y colomenyd at lawr y simne? Wel, wi ddim yn gallu gweud, wrth gwrs, achos y reol cynta o clwb gwylio... Ie, reol gynta o clwb adar yw bod bechgyn adar ddim yn sôn am clwb adar, ie? Wel, rhywbeth fel la, ie, rhywbeth fel la. Yn bechgyn, ddim Paid o becso am dyblu? Be? Dyblu? Adar? Sneb o'ch werthyn, Cad? Sneb yn werthyn. O! Brensiach a bwrdd, adar! Mae rhywbeth wedi torri ar draws y perimeter. Rwy'n ar ddweud, mae rhywbeth wedi torri ar draws y perimeter. Hei, cadw lawr, Cad, cadw lawr. Ie. Paid o dwi ben uwch ben y parapet, ie. Rhaid gofyn bod rhywun yn gwylio ni. Ond pam yn ni'n cadw lawr, Arwel, achos o'n i'n meddwl ni'n siarad cael gwared a socs. So os bydden ni'n sefyll, bydden ni'n ofni, a wedyn bydd hi'n rhedeg Wow, na, right. Mae pawb yn torri tir newydd fan hyn, a fi'n barod i gweud right, ond mae'r hyfforddiant ges i gyda'r clwb gwylio adar ieuenctid yr RSPB ddim wedi paratoi fi ar gyfer hwn, ond rwy wedi meddwl ti allan i'r blwch. A fi wedi prynu y beiro llwnyddu arbennig fi, a fi'n gweud wedi nawr, fi yn barod i defnyddio fe. O yes, dim problem gyda fi, achos heddi, rwy'n gallu gweld cnocell y coed werdd efallai. Ond y peth cyntaf mae'n rhaid i fi wneud yw wneud siŵr bod y blinkin' gas na... Reit, yn gyntaf. Anadlu. Ac ymlacio. Ac yn ail, sa'n credu bod y beiro no gyda'r darts yn rili gweithio. Beth i ti'n siarad amdano, Cad? Prynes i fe oddi ar y we. Mae pawb yn gwybod, mae popeth sy'n dod off yr internet yn gweithio achan. Beth sy'n bod no ti? Right. Dere fi gweld, right. Watcha di socky wocky dwy da. Cute. Hei, shush, beth ti'n meddwl ti'n neud? Shush. Cad, na. Gweld os allan denu'r adar. Os ti'n chwythu hwnna, unwaith eto, right, bydd adar mowr canodd o'n nhw yn dod o bobman i glanio dyn ni mewn mynd hyn, so paid yn y to, right? Ie. Hei, Cad, wow, beth wedes i jyst nawr? Beth sy'n bod ar adar mawr? Wel, os ni ffili gael unrhyw beth arall, maen nhw'n all right, ond mae adar bach yn cool. O, dyn, ie, jyst meddwl amdano fe. Adar bach fel ciw. Ti fel ciw, yn byw gyda jangle a bolgi a llew. Na. Byw gyda ciw. Jwc arall o dde. Jwc arall o fe, jwc. Mae'n beth i, sneb yn werth... Paid â chwythu fe chan. Leave it out. Right. Gan ni weld beth sy'n... Mae socs reit ar bwys y bwrdd adar. Mae di fanna. Mae ddi'n gath glyfar iawn. Codi'n dod mewn fanna. Right. Mae eisiau fi gael gwared wrthi. Right. Be mae'r beiro? Fi'n bod yn iwsio. Fi'n iwsio. A fi'n mynd i gael fanna. Ti'n bod yn... Socs! Ti, go, siw! Dyna merchdad. Wel, mae rhaid i fi gweud, Cad. Oedd hwnna yn symudiad risky. Iawn. Ond hefyd, mae fe wedi gweithio. O ie, mae socs wedi gadael y deilad. Socs wedi mynd. Paw yn lawen. Ie! Ta-da, socs! Bi'n rhoi o fon i'r adar.
Okay, wel mae hwn yn hwyl, ond nawr fi'n mynd i gael break, okay? So fi'n mynd i roi tegell mlaen. Oce, wel fi'n mynd i sefyll fan hyn i cadw llygad rhag gofon bod adar newydd yn dod i'r bwrdd. Gwyn, gyda 12 siwgr. Hei, dyna fe fi echen. Oce, byddai'n ôl nawr. Dere man y cnogell bach, cnogell fi a cnogell ti. Dylliad y well. Dylliad y well. Cadi. Dere mae cad. Fi credu beth fi'n gweld gyda'r llygedi. Rhaid, ble mae, paradwch, rhaid, ble mae beiro fi. Cobeiro fi fan hyn. Fi methu credu bod fi yn mynd i gweld cnogell a coed. O na! Y saith llynyddi! O na! Mae fe amser cigibais! Arwel, nawr, ti eisiau custard creams? Neu Gary Baldies, Arwel? Arwel! Arwel! Mae cnogi coed! Cnogell y coed. Arwel! O, mae'n arbennig! O, mae mor hyfryd! Yn gwybod beth ti'n meddwl? Mae hwn yn hwyl yn gwylio adar. Beth ti'n meddwl hwnna? Cnogell y coed! O, ble? Cnogi! Ble mae cnogi mynd? Ble mae fe? O, mae di mynd. O, wedes ti bydde hwn ddim yn gweithio, ha? Mae fe yn gweithio, wedes ti? Mae'n gweithio. Shh! Ni cigibais! O, wedes ti ddim yn crocell, ond mae hwn yn gyfet, ha? Beth o'n i'n mynd i gofyn i ti, o ti eisiau custard creams neu Gary Baldies? Gary Baldies. Gary Baldies, oce then. O, ti'n credu mae fig rolls gyda ni?